Kana ngochora tata. E pare la chiudere c'è otakura alise. Ikare kara alise. Nkyo kumsera. E pare la chioroche. E para anki yako. Ole ne para ko se ne roso. E ne para so mo gondo. Nkyo para yako. No metra kini mo ngana robo. Briska. Igoro ne pigi pigocha. Mo ngori akarinse sengenje e pare. Moto te vetina tu ake chikura. Tu ake MCO kwa tebe. Mugata sera. Chive sera. Chive sera moto sera te. Mi 50-50. Toka chikura. Nche monto yo gona nyakomora. Kunange pare bana gerosi. Bono tigango nakubuli. Bono inu mwagenda. Mwabukuri abaisi be train piki amatukabere. Bangira kubarundi mwakiranse mmako nge utamire para. Para utamira. Aya bana kunde piki. Para utamira. Piki ekolise sengenje parere ndiri. Piki chiko ko babantu batere train ko. Pare ko tereria. Tata. Mugata msina charo sie para. Nachabe kerami mo tenyo tarara. Bone ge miakerenga yarire. One pare mbobere. Pare ayo no chira nabo ene nsike kweli. Mutu wa bongo bara osene nsike. Para ko sene nsike rega. No bo wenchiambe. Embura ya saliri para tele. Embura ya sa. Kelembre kunanga woneka kunanga mutaro akira ne msi bato wikirta makarati. Kunangera mie bekira atokwa na nywetu. Woneka no nye erori kwimo kichiko ko to mata te gwetaga. Moni biasara mikole kan mata. Ono omwe msi wata tacha anya ko me para. Msi ku gwate batana anotre ne tewa no abantu baga chiaso msiyo representative nkiyokonye nkiwakolire siganse ino kuna ngote timu msinga epare liesarigite rora obweri bwechombe ne para guseni bono imu atete to chorare erango nkiyakolire nyasama kuna ngobe kirera mbonega amakara bati omutaro akire kirege kerenye bono akwete tokomate ya chabe kerende rami mwangete mwangete to akere kuro yo monto na bakore gasana bakare isiko ta chabe kera bante rami inchengo tebega aye pras no amachwati ntoke muroche okora abagambi ano mugambi okiondo okora abagambi turati yokera yoko mugambi kyango tebi nentoko ba togeranga chiku 2022 no bogavana na ende ngire quality ya yamo yaro kobe kobo mugambi na yamo konango bono iga mutieni konango toereti epare ebekiro maram yani Ngeberari ni wa mabera ngene nkwana no mwemsie ewiki epare roso yani igo abantu simunge ko nkwanira muno matagete kene ngeke gakorwa mogo teseka bakanga mwe kiondo nkingo kweberari epare taba yane bo chabiri ngirenda gukoromera yani kirabo chabiri skaga inse yani akamora aga aribo bene pigi epare yane gotereri oyondo yu imme chwasi rogoro imme ono mogo soka Wano embura nero ya saliri para. Kumete tu akerte chikura chingombe ko seninki. Osa asenga jane ngombe nene. Ane. Nkorame ta aye. Abana bata ko kwanza tika tarasha nene matari atonyire. Omo aye no mo MCO yu kona ko motobekerte tarasha amana. Ya no te to bakorera keregento. Abana ko chiko tacha mache rasma baso barusie bikoro to baso amache imi. Birasi eta bali amahoro. Otetabana bali yakuchinda. Ya no te to mo MCO yakole keregento. Kiregento babota koro chipara chindoche ikiango kwa royo ndena kunyege simaga mutakuto kuno yege simeka mo. Otakomo tebi esenga njati ni manyeta gentoke to kwa fodi kenda buto kunyara okwa. Na yaro mo MCO to kamara. Utabelitaba nenchare kolieto to kwa kendo. Enjara ngote tipo atresa. Anenchara kolire ni maete mmoja mwakeri yogi na litora abaekende. Bona nenche buya ngosoye timu. Oro chende chara. Nana ngora ya bangina na bange ba gotegera. Kwana buya to sunere kende basoye timu koragere buya. Kera bangina nyote nje tinacha koragera. Ma ekorre kana ire chiba chokora se pare koragera okiondo. Talibo. Karo konte binganso meke timu torage. Tata. Para bwana. Nganga tabi gabo chabeli to kurwanira kero monto kare rwanira ebweka. Karadiga okiondo. Masira ya wananchi. Na kimogo kwera bataka. Anayo kukumutaka iri chiba. Tingo kumutaka pi as long as inde serikali. Yana kubori baba, yangu kubori tata. Nkyo bwate kia manora ntebya otene ngite. Ncharankorara. Tolkorara nchara neme. Ngobe menyete. Chosene changa imo o menyete. Ayenga yo menyete. Njenga imeza semu ane na virus. Ayo tanyu changa nkyombuete. Nkingo njanko linde ndagira. Ayengi yokonyu. Sene changa. Chibe so ire na msiemaro chindoche. Chitaracha epara.
muchirete cyose mugakora epare ri yarogoro ntwaro sati abantu bakotuira buye to kubaroherie para mata mungu cha mwakwana bobena kitobomberete okiondo igorobo ntokoro salikero okoro sali monto para mutige pare ekwanda uchimwao tinkorosi pi aseki paka muiname chini omuhemisi yo ine muiname chini muombe msamaha tuombe msamaha ayenya sai mwaroje mna muogere to muhemisi ya matangali ali yarago kiwa baroseli para naki ayenya sai omuna to kori yo ona to kori ona ntakete ngayare taya gwa chongere tie bintu akogerwa matanga okomumbara ko sembuya epare bona nero gutsumbuka bako gutsumbuka bako nte tonte bya sengo nyoro muhemisi yo nere nte kori mwato nyarire moko kuchasa moko sikara mo nki tokora ngo ngake mwato nyarire kiondo tete chibesa musiyanga yari ngwakande simi boyigwaye nango ngwakonde simi boyigu ake simi ocho bagocha 10 kwimo kibukorwa ngwakonde simi boyigu corruption moto nyarete omwemisiye ayet beti nango moto nyarete ndete ndone taracha yabekirwali ndete ndore nga bakunyire ekwerende gesima kirwa tete na bukunya barege sima roro babeki usine chipampiro to abantu bakora yani njenkobori yani muri chibes chons 1 million chons pi para muri korosi rora ereske yangombe obweri bwangombe roche chitaraje chiatonyire chons pi abantu bagutambuka machemi baki okiondo abantu ebasomete baki afatari muri fori otasomete lakini nama itege ntakora mwarora gari na kunyege sima Bueno, ndubali masomete ngimwakorere tegerere bono tegerere numbali abali tegerere bono tigango te yasubunga ni bweto bwigete arali epareye goka abantu basumbuke nero togote gutumia ku campaign 2022 kitigango te etaracha toisa kanyaro sai 2022 ngitogote gutumia go sabachikura yani egesima turaba kunyira sai 2022 ngitogote gutumia moto echikura igon tori baliri ebinte bikara sumbuka kaigo 2022 torangereria manganayo neba mwase akini mbiya mona singe ndugwa ikiri obisi bona mangana ikire neba mwase kerete murefu murefu no mungani tigangote abachinga ninu nakina atebere na kwachinga nyinyi yani korubone gatonje baka 2022 omugako bwata bongo esikobe gatomotu tiganda gotebiga no yeso atebete nchere kwenda mwapa pateliko chikobangia ona ngano nya weka motese kake gomma gwiko yeso emiake hospital atesekero okiondo gaki ono tete mbabekere ramiga iga mogendo mochiko yomolero kare enseke gochakoera akuna hacha nyukwa yune ngombe ane ngombe yana tata ane ngombe njangote yana ngombe njene ngombe na gote igenda ane ngombe yani omonto bwata bongo kolango bone kana ngere ti pare yaro siku njene ngombe ane ngombe changote tini kwa yuna ngombe lakini atenda ki na kuchimrefu mwara kasa katama itike songo lakini bali mumba itike songo ndoke mwakore wachinga nyinyi njene ngombe ana ngombe yana mate nerne ngombe nere ntakete omusite to kumanyanga yari ngasikia akolire no tata mangana yekero moshimio na ndipo yugo sai okuwo yugo igoro orare mokwere ime nkimoganyete yana mate nimesema wachinga nyinyi sawa reporting go ikera lakini tota ko ngakera siminga to korusime ngakera ngombe tota ko ngakera simi to korusime ngakera simi ngombe kusomo musubati lakini yago chapweko kasana bono kwa mwande tabyo mugambi tokolimi munali karali tokolimi pi ni para ne sarika kese ni gekora kere para te gocha gweteka kwando naro wate tina kirege alende bueno entiende sai sauria anu to kora makiongo Jani mbori kendeko Wama isone mioye tamanyeni Yobande mamiri ama kendo Wagate bakare Abakoro Mweseke muyanya kieni kebaliri Kienya kobe gocha bobaracho Nari abamura bara manche Eke mira yakare Chisokoro Bolibwa karo banchari kai bokorwa Tuarego sange buso boli ne chinkara Tuarego tengali bina bucha magega Unetwani etwani nyara goncho Abanchwa abaligereria Eyendizi TV
aba na contempo tawawishire Christmas yekiya esukuku yo mwako muya mwako muya bia mono